Tenẓuẓ Asiya Melqut, tucbiḥt, urgaɣ d tameṭṭut. Send-is tenčuččer takut, udem-is i icebḥen d acu-t. Udem-is d amaḍal deg wul-iw, d talwit yelwin tameddurt, d amɣid yersan tabanṭa, yettbeẓẓiren tayri ɣef tewwurt. Ales-iyi-d ay ul assad n wasmi walaɣ tasekkurt, seg wassen yenɣa-yi fad, tefsi tehri deg tmeɣrut. Udem-is d agerraw deg wul-iw, udem-is d agerraw i turin, Mass Yunes yečča-t lḥut, d tawennaḍt i tmeddurin, war tucbiḥt tergagi tmurt. Send-is tenkikkew teɣzut, imi-s icebḥen d acu-t, d illel yessilwaɣ tasa-w, send ma tt-issineɣ d taẓrut. Ay ul i icebḥen d tugdut, iles-is i ḥemmleɣ d acu-t, d lɛinṣer n tala umaynut, d allaɣ uqerru n twacult. Tayri amzun d aẓunẓut, yettarran tudert d tafsut, iɣunza-tt diri uɣuɣut, ass yedder tikwal yemmut, ass yedder tikwal yemmut. Ul-iw cebḥen d ameḥyut, yuḍen ay Illu seḥlu-t, seḥbiber arraw n Berber, ḥemmleɣ yelli-s n tṣadurt. Yekfa yexsi ṣṣehd deg-i, ifekki yuɣal d udi, ul-iw yelhan yenguki, yuli deg-s wass yeftut. Ndan amerdax i wegdud, tallit agerjum ifud. Melmi ara d-yuɣal wakud, tidet terwi-tt tselluft. Nedda deg waḍu n tsertit, deg yiḍ teǧǧa-yaɣ tmeddit. Tanzayt nnger-ik ay ul, tayri-w tedsa f tzemmurt. S umata nebɣa talwit, nebɣa ad d-yas, ad d-yuɣal wakud. Ayen n diri diri-t, ayen ilhan nettraǧu-t. Illel i yelhan yekkaw, ssel-is yettazzal d zzyut. Bɣiɣ ad tili tama-w, allaɣ yugar taqerrut. Allaɣ yugar taqerrut. من أمريكا لآسيا العالية، ظروف الإنسان قاسية. جعلت من عقلي سكوت، سكوت من بعد سكوت. على قلبي آسيا غالية، باتت في كبدي قافية، ما في القلب في القلب، وما يعيش لا يموت. أتمنى للشعب العافية في هاته الظروف الحالية، من بحر السماء المسجور إلى بيت الله المعمور، ملكوت الرحمن يدوم على كل شيء يفوت. Nouveau poème, ass-agi, 20 janvier 2024, 2024, tanemmirt. Grand bonjour à Rachida qui m'a encouragé. Grand merci. Bonne année à elle et à sa famille. من أمريكا لآسيا العالية، ظروف الإنسان قاسية. جعلت من عقلي سكوت، سكوت من بعد سكوت.